Dengan bangga, Teater Timur, produksi ke-8, dengan judul Allah. Halo. Ah, sampai jugo di rumah ini. Mano bini aku? My darling. Sepada. My darling. Ah, ini aku ni langsung lagi nonton Korea ni. Mungkin aku harus bahasa Korea. Cocok Gangnam Style. Hello, my darling. 사랑해요, listen to my dad. Tokopedia saja. Wah, anu bini aku ni. Ah, ngantuk-ngantuk ni. Minta tidur, dia datang ni. Belum mimpi. Bangun, bangun. Aduh. Apa? Nah, nah. Wah, dia kita bangun, bangun ni. Tahu ni kan. Nah, lagi telepon ni. Apa? Sono. Apa? Oh, dak kawa bangun, oh. Apa? Oi, Dek, jangan galak ngejut cak itu, Dek. Apa besar ni, anu, bangun ni? Oi, Dek. Kakak ni dah berteriak dari tadi, kau tu dak nyimpan-nyimpan. Wah, adek orang nonton Korea. Pakai headset dong. Itu mau dak terdengar. Bukan ngapa, Dek, kau bangun aku tadi tu? Sudahlah, nonton Korea bae. Aku ada pulang. Eh, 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 eh. Bunuh-bunuh ni. Salah lagi kau. Apa? Hah? Apa? Eh, kakak tu dari mana? Baru-baru bangun. Banyak boleh. Oh, banyak boleh. Patut bantu jengkol. Oi, laki. Apa nak? Aku ni dak boleh duit, tapi dari tu aku didik mama makan Tommy yang dak lucu tadi. Mana bajunya? Apa-apa ini? Su. Oh. Banyak nonton Korea tu. Dikit kan nggak boleh. Oi, Dek, kita tu harus bersyukur, Dek. Syukur. Kita harus bersyukur, Dek. Dalam keadaan tu, ini dikit ngomong tadi. Oi. Ay, Kak, kamu tak tahu yang aku sebelum nonton Korea tadi tu ke pasar. Iya, kamu ngomong dia suwe. Aku sebelum tadi. Sebelum nonton Korea, adek ke pasar dulu. Oh, ke pasar. Terus? Pas adek nyampe di pasar, wow, terkanjat adek. Kenapa? Karena harga jengkol naik. Makanan kesukaan kakak itu jengkol tu naik juga. Karena dia tadi tengok di bawah, dia naik tu pucuk tu. Naik kan? Mulu ini busuk. Enggak, enggak, enggak sengaja. Relax aja. Terus, terus, apa? Tempoyak naik. Naik juga, kata dulu. Idak, semulo di bawah aku naik ke pucuk. Naik juga kan. Yang ketiga kan. Iwak bedo kan. Iwak bedo naik juga? Idak. Ngapa kau sebut? Kan dalam banyu. Tidak mungkin naik. Lolo lah kan. Tahu, ini jelas tidak jelas ini. Mana yang duit tu? Dikit kan, kamu lihat lah. Tadi lagi sini. Apa? Kalau main terus, Kak, kau dak mencukupi kebutuhan aku, Kak. Aku nak minta cerai, Kak, dari kau, Kak. Oh, dek, galak. Balik ke aku, Kak, ke wong tua aku, Kak. Pulangkan saja aku pada umakku atau bapakku. Aku dak masalah, Dek, kau nak balik ke rumah kau, umak dari rumah kau, eh. Iya. Umak kau ni, eh. Mak aku ni agak lama apa kau? Ya masalah, rumah bapak kau tu lah katik lagi. Janganlah, jangan ingat ke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, bapak aku dah datang. Bukan, itu Pak RT. Oh. Saya ini datang ke sini dengar-dengar kalau di sini ada keributan. Oh, katik, Pak. Kalau dia datang, silakan. Ayo, kau siap dulu. Kira-kira siapa yang keributan sini ya? Tidak, tidak, Pak. Jangan, silakan. Kau siap ke gerintang. Tadi itu ada suara yang jerit-jerit kayak, "Ah, ah," gitu. Itu segmen sebelumnya, Pak. Oh, bukan. Kalau sebagai masyarakat kampung sini kan gak enak. Iya, Pak. Yang punya mini sore kan Pak RT juga. Iya. Dia udah pakai apa? Jadi kalau saya sebagai Pak RT ya, ribut-ribut harus disatukan. Oh. Ya, diaturkan kembali. Ini masalah apa nih? Oh, ini. Beras raskin sudah dapat? Sudah, Pak, cuman banyak kutunya di beras. Kalau sudah dapat berasnya, sudah jangan ribut. Ini masalah apa lagi? Kalau nggak ada masalah, saya pulang. Iya, pulang, Pak. Dadah. Ini, Pak, masalah tidak memuaskan, Pak. Ah. Memuaskan? Iya, Pak, tak memuaskan aku lahir dan batin, Pak. Pendapatan itu dikit. Aduh, kecil. Kecil, Pak. Kecil apa, Dek? Besar lebih dikit lagi, Pak. Dari penghasilan dia, Pak. Itu kalau yang masalah-masalah gitu, itu masalah kamu berdua. Jangan Pak RT yang ikut. Yang nyuruh masuk rumah kami siapa? Lah, saya ini kan Pak RT ya. Ya, saya tuh gak enak kalau ada yang ribut-ribut ya gitu ya. Ya. Kalau ribut satu keluarga bisa merembet ke keluarga lain kan berbahaya kan? Iya, berbahaya. Iya, iya. Berbahaya. Ya, itu saya ngomong itu ya. Kira-kira ini masalahnya apa ya? Enggak, saya kan datang ke sini biasanya ada kopi, teh, jus gitu. Oh, kebetulan kami puasa, Kak. Hah? Puasa. Alhamdulillah, Pak, puasa tahun kemarin. Enggak ada air putih apa? Oh, enggak ada. Air putih aja, air putih hangat. Enggak ada. Kasih gula. Enggak ada, kami puasa enggak buka. Enggak, kasih gula, nanti celupin teh. Sama bae ngeteh, Pak. Kamu jangan banyak ngeteh, Pak. Anakku pengen coba nasi. Ini. Banyak aja. Iya. Astagfirullahaladzim. Saking miskin lagi aku dapat nyesal, Pak, aku lah kawin. Kamu duduk kan, Pak? Saya ini memang duda, tapi saya pilih-pilih. Oh, Pak, aku lupa. Apa tu, Dek? Hah? Sedebon. Pakai keringat-keringatan lagi, istri lagi ngapain dia? Pada Pak, aku emosi nan, Pak, aku, Pak. Emosi, emosi. Itu masalah. Bentar, bentar, bentar. Ini ada foto keluarga, ini asik. Cak bapak pantau bintang. Saya sudah berubah karakter. Oh, iya. Ya, ya. Iya, Pak. Yang itu siapa tadi itu? Itu bapak dia. Ya, ya, ya. Yang itu siapa tadi? Itu kayaknya yang punya mini saja. Oh, iya. Iya. Oh, iya, yang itu. Iya, iya. Kayak gitu sama. Dia tuh jiwanya sosial. Iya. Sosial. Dia sosial. Biar sok, biar sial. Iya. Jadi sok sial. Nah, yang di situ. Aku ya, Pak. Ah, itu Pak Sukono. Oh. Cerminan masa depan aku. Iya. Ini satu keluarga ya? Nah, ini, yang ini, ini siapa nih? Itu anak dia, Pak. Enggak, ini yang tinggi, yang ini. Oh, yang tinggi. Bapaknya? Bapak juga, Pak. Bapak, bapak aku, bapak. Oh, iya. Jadi bapaknya nih mesti. Bapaknya gimana? Udah, bapak aku kan punya bapak angkat. Oh, iya. Lah, yang ini? Nah, itu siapa? Enggak ada. Aku tak jelas. Dihapus saja. Apa? Loh, yang kecil nih, kecil nih. Siapa yang kecil? Itu anak kami, Pak. Tapi kok ada buntutnya? Peliharaan tetangga. Oh, iya, iya. Bagus ya, tapi gambar kamu kok nggak ada di sini? Iya, Bu. Iya. Oh, iya, ya. Oh. Ya, ada. Ada kan? Saya tadi bawa tadi. Ini, Pak. Kan di sini tadi kan, Pak. Ya. Saya kan datang ke sini ya. Ah, iya, iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini ada apa ya? Ada masalah apa ya? Bapak aku. Ya. Bukan, Pak RT. Nggak ada, nggak ada, nggak ada. Nanti, nanti. Terus saya ngomong-ngomong, iya, mapnya di sini. Iya. Saya bicara masalah begal. Iya. Ya. Aku memang Nantang. Saya bicara, ya, begal. Terus saya duduk. Iya. Ya, duduk. Terus saya bilang, "Kok nggak ada lagi? Loh, ke mana ya?" Ini pasti dong. Oh, ini. Eh, ngomong. Ini aku, Pak, baru bunting 2 jam dia tu. Katanya best lain. Ini main yang mana? Makanya latihan sering-sering. Enggak apa-apa, Pak, yang penting lucu. Apa, Pak? Mau nampil latihan cuma ini apa, Pak? Masalahnya selesai. Ya, ini ada masalah perekonomian, kan? Asli, Pak, tadi dak begawe, Pak, tinggal badut deh. Itu bebek kau tu. Kawan kita banyak bebek. Siapa? Iya, nanya. Kenapa, Pak? Oh, kepala, Pak. Biasa. Kan saya sebagai pejabat kampung sini, kan, kalau ada permasalahan biasa ngasih uang gitu. Iya. Nah, dak nyogok pula kami nak ngasih duit, Pak. Oh, iya, saya baru tahu. Saya baru ingat permasalahan perekonomian. Iya. Ya, gampang. Apa, Pak? HP saya mana ya? Pura-pura aja ya. Iya. Oh, ini pura-pura gak enak. Iya. Nanti ketawain Pak Surono. Iya. Katanya nggak siap. Ya. Nanti saya ulang lagi nih. Ya. Loh, ini. Saya udah dapat lamaran. Wah, kosong, Pak. Eh, lamaran. Ada lowongan, nggak kasih tahu. Dua kali kan salah. Pertama nggak bawa properti. Iya. Yang kedua, nyiapin properti kedua nggak ada. Nggak apa-apa, Pak. Yang penting lucu. Dua kali kau ngomong gitu. Masih lucu. Tiga kali lucu. Empat kali. Ya, Pak. Aku kagak mau jelasin. Apa dia, Pak? Ya, dibutuhkan pekerjaan, pekerja yang tidak ada keahlian. Nah, latihan banyak bacaan, Pak. Apa lawan situ? Ya, dia bisa juga jodoh-jodoh. Nah. Ya, terus tidak perlu keahlian dan yang penting bawa ijazah. Nah, ada, Pak, ijazah, ada ijazah TK. Ya, siapa tahu bisa ya. Ya, ya. Oke. Sertifikat, Pak? Sertifikat, kamu kan ikut yang pelatihan-pelatihan itu kan? Pelatihan menconeng. Menconeng apa tu? Dak tadi, Pak. Mencongkel. Aku ada, Pak, sertifikat, Pak. Sertifikat nari ular. Jadi gitu ya. Ada yang pakai. Ya, nanti ini nomor teleponnya nih. Catat aja ya. Oh, iya. Di Ganol, Ganol. Nang katok. Iya lah, Pak. Ingat ya? Iya, siap, Pak. Ganol, Ganol. Nang katok. Ngemai Ganol, Ganol. Maksudnya 30, 30. Ya. Ganol, Ganol. Itu singkatan. Iya, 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 ya. Oke ya, saya pulang dulu ya. Iya, iya, makasih ya, Pak, atas partisipasinya. Ya, saya pulang dulu ya. Ya. Jadi, Pak, nak ke mana? Mau pulang? Kan dapur. Oh, salah. Saya tak ada apa-apa, Pak, lewat sini, Pak. Dapur kami kan nembus ke parit. Ini. Ini tadi salahnya mau buat panggung. Panggungnya satu pintu. Jadi bisa muter-muter, ya. Oke. Balik lagi, Pak. Aduh, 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 apa lagi, Pak? Saya balik-balik juga. Ih, satu lagi, Pak. Ada bantuan dari BUMN. Untuk ibu-ibu hamil. Saya mau datang nanti dulu. Kamu hamil nggak? Tidak, baru lahiran 2 jam yang lalu. Oh. Kalau mau dihamil lagi, datang ke rumah saya. Oh, iya, iya. Ah, gampang, gampang. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dadah, Pak. Nah, ya, mau ke mana, ya? Saya. Ada bantuan, ya, ibu hamil. Kan aku baru lahiran 2 jam yang lalu. Iya, Bu. Cak mana kalau budak itu kita masuk ke lagi, ya? Masuk akal. Nah, aja. Ini be, aku mak nyiapke berkas be, aku nak ngelamar gawe. Ai, Kak, kamu tu nak ngelamar gawe tu harus ada skill, Kak. Skill, skill. Skill ini. Skill. Iya, iya. Keahlian. Itu maksud Dedek, Kak. Ah, iya. Dedek. Udah lah, Dek, kagak nak ganti baju dulu, panas bajunya. Iya, Kak, nyiap. Maaf, Kak, aku keringatan terus. Oh, iya. Aku nak ini, nak nyiapke kamar gawe. Di sebelah kancang. Ya, oi. Ah, iya. dia nak makan dua betul. Tambah tempoyak, segala macam. Duit dak katik. Duit dari bawahnya pun dah lalu. Yuk. Ayo. Oi. Ada lah laki. Bete, bete nama laki aku. Kau usah gosok sama aku, yang gosok. Malah laki saya itu haram lah. Duit dak katik, begawe cacul-cacul. Tiap malam nak minta. Minta kopi. Pikir lagi ini ke gunung. Dak boleh, yuk, jadi. Aurat, aurat. Aurat, ya. Di dada, di. Jangan digerak. Aku tuh rumah aku dari jam 9, kabar ini. Kalau ada laki-laki bagus, ya, cak model-model Siwon. Siwon. Iya, malam Jumat Kliwon. Nah, yuk, aku nak beberes dulu, ya. Hai, laki, oi. Oi, Dek, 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 Dek. Kau ganti pindah dulu. Mana kancingnya, Pak? Ini, ini. Oh, itu. Baju aku. Lah di dia. Hai, Kak, lama, Kak, durasi kau mancing itu, Kak. Oh, Dek, kakak yang lama gawe tu sudah banyak ngoceh tu. Aku ni lama ngerasa nak minum. Dek, aku kan cepat, Dek. Ada, ada. Ada api, Kak. Ah, kan? Nah, nah.